Ngarè', Ka'? Enjâ', Hong. Aduh. Ah, ma' sè pèthot, yâ? Entar ollè, apa? Enjâ', kan. Alandu' kemari, Hong. Cè' man-dimman, yâ, orèng entar sè pèthot rèya. Orèng sè pèthot rèya entar ngarè'. Aduh, moro, Bun. Basa-basi bân la laju. Yang dibutuhkan saat ini itu selamat pagi, say hello, semangat. Ngaruh mara mon karèng polana jhâ' lako angghuy. Oh, dâ' iyâ, yâ. Sajjhâna. Dâ' remma, Pak? Ulang. Yâ, ulang, yâ? Ulang, Malaysia. Di batas sana, ulang, dâ' iyâ. Ulang, ulang, ulang. Halo, selamat pagi. Semangat. Lètèr, Bân. Lah, yang pas lètèr, min setia. Sajjhâna. Kan soro ulang, guru, Wan. Ah, enggak, Bân. Oh, cacat, jih. Dhâddhi nga' rèya, Hong. Ta' sakabbhiyân bâ'na orèng nèko kodhu toro'è. Sebab kita diberikan pikiran, manabi bisa membedakan mana sè bhâghus bân sè akan merugikan orang lain. Nah, arowa sè abhidhâ'aghi engko' bân bâ'na bân ciptana Ghustè Allah Pangèran sè laèn. Nga' rowa. Tahu, Wan. Engko' sengke sama-sama. Sum-sum dâ' em. Kakak sum. Bek mengambek, aduh. Ya, mara, ya. Mara, mara, mara. Aduh, aduh, bek mengambek malolo. Sarung lè' kèrè. Pas gue naik kali kemarin, mana yang ngopi gitu? Apa ya? Kopi kan? Kalian bilang. Anjay. Jadi nak. Kopi rasa teh. Tadi roko'. Duh, ada, Wan. Laèp, ya? Iyâ. Apa sè jual sih, mana wis serok? Ada berita apa sih, kawan? Macem-macem, kawan. Terro macem, kawan. Boleh, kawan. Mana mau? Ada rèng-mèrèng halaman berapa, ya? Halaman berapa? Ya, 26. 26. Oh, iya, ya. Diduga karena hujan turun layaknya Jailangkung, datang tak dijemput, pulang tak diantar, mayoritas petani tembakau mengalami darah tinggi dan pusing-pusing. Ah, tarik kasus lama terulang kembali, ya. Duh, udah biasa. Tak tahu hari ngayon. Lagu lama, ya. Berita selanjutnya. Akibat tidak mau divaksin, pria pengendara motor diterkam Daina sama oknum polisi. Diterkam deh, iya, ya. Tak tahu. Sebab seperti itu, ya. Cuman-cuman anu sedia. Apa? Cuman-cuman kekerasan, loh. Heeh. Tahu. Bener, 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 ya. Tahu, sengko' sih, cak ngoca' mena, ngare. Ma' buruna. Tako', Bung. Iyâ, ma' buruna tako', ro, maksudnya. Ella, sing torot. Kumu apa enggak lain. Sebab setiap jaman asal burung. Kadang sè sala èbhilâ, sè bhender èpasala. Iyâ, pakèbu. Nah, orèng-orèng tandhing ngangko' bân-bân rèya, orèng kènè' ngangko' bân-bân rèya lebih baik diam. Sebab diam adalah emas, ya. Tako'on, akomentar sakonè', dhâggi' sala sakonè', tarun pas nyabis itu, ya. Buh, ya ella, wong aja tako' kèya, Bang. Kabar kita abinè pas bareng kok. Iyâ, mangkana rowa, Bung. Pakèbu. Engko' bân bâ'ân rèya satèya èpaksa sehat è negeri sè sakè'. Iyâ, Bung. Di ngantos berita selanjutnya, ada, Bang? Berita selanjutnya? Iya. Ya, apa ya? Seorang wali siswa membawa buldozer ke sekolah karena tidak terima anaknya dipukuli oleh gurunya. Salah. Pas bâdâ remma' arè gimana? Jhâ' ka sekolah nyoblos, ya. Aduh. Perembak sekolah apa lagi? Ya Allah. Enjâ', kèng mon bâgiyân rèya, engko' bângal abhânta. Mon parlo, neng-neng palèng adâ' abhilâ ghuruna. Apa, ta' jhek-jhek oca'na? Apa sajjhâna, Hong? Ta' jhek-jhek bârâmmana? Anjing kan padâ kekerasan, jiyâ. Apa, makè padâ kekerasan? Arè bhidhâ kasus bân setor kopan ghellâ'. Ah, bhidhâ, anjing, bisa padâ mokol, jiyâ. Ah. Makè padâ mokol, Hong. Tapè hasèl bhidhâ. Terkeman rowa kemungkinan besar memiliki unsur paksaan, sehingga merugikan orang lain. Nah, bhidhâ kasus bân sè ghuru. Iyâ padâ bhender, padâ apa? Padâ unsur paksaan kèya. Tapè paksaan dari seorang guru itu memiliki niat baik ke depannya terhadap kepribadian seorang siswa itu. Dhâddhi bhidhâ kasus. Makè la padâ-padâ kekerasan. Nga' rowa. Oh iyâ, sepakat ko' jârèya. Sepakat ko'. Kèng sè jârèya bânnya' ongghu, yâ. Bânnya' ongghu, yâ. Orèng toman ana' rè, mikir-mikir padâ ronye. Padâ ronye. Padâ ronye. Manye. Iyâ. Sakejjhâ'-sakejjhâ' neng la èdhing an èokom. Sè entara. Sekolahan. Heeh. Ta' tarèma. Nah, iyâ, jhâ' èpokol. Ta' tarèma orèng towa. Ta' tarèma orèng towa. Laporraghi, Pak. Cè' mengko' lambâ' iyâ. Mungkin ngajhi èghâr-langghâr, no. Duh. Kun ta' locot polè sè èkèten. Sè ètobi' tengkeng di tangan. Duh, tapi enjâ'. Aji pun masalah ta' tao. Ta' tao. Bânnè pola ghâbây sala. Ma' entar ngabâlâ ka orèng towa, iyâ. Iyâ. Cè' engko' nangis todus. Todus. Aèng mata ghâghâr todus. Sè boleh ka orèng towa. Jadi tambah. Biar-biar orèng towa kroman ya. Iyâ. Aduh, ya Allah. Di can sè ghellâ' rowa, Bu. Iyâ. Kita dipaksa sehat di negara yang sakit. Ini pakai ibu. Molana jiyâ, mayu engko' bân bâ'na saling introspeksi diri. Jhâ' ghâmpang nyala'aghi orèng laèn, apa polè seorang guru. Karena keberadaan seorang guru itu ditugaskan untuk mendidik, Iyâ. bukan menjerumuskan siswanya ke jurang kebodohan. Can engko' iki, Bang. Mon ta' endâ' anè hokom rèya, ajhâri dhibi' sè kora endâ' è romana. Iyâ. Ajhâri dhibi', iyâ, ma' ghun bâ'na nambâ salèko. Kan ghâmpang polè, iyâ. Tidak semudah itu, Ferguson. Saya kena salèko ngajhâr, ya. Ih, mon cerita endâ' èokom, Iwan. Èokom sakonè' siapa? Ajhâri dhibi' romana kok. Duh, kan ghâmpang polè. Mon kabolana, ghuru rè ta' bân-sarombân mokol bân ngokom morèdda. Pagghun bâdâ sebab akibat sè menjadikan ghuru mokol morèd rowa. Ta' rèng polana ajhâri dhibi'. Ajhâri dhibi'. Mèlè ta' salèko. Iyâ. Iyâ, mèlè padâ salèko rowa. Mèlè ta' ngèdhing bhunten orèng, ana'. Polana. Naru ya. Apa kita boleh? Eman-eman, hanya 2 menit. Di sini, Lung. Jangan dulu, Bang. Pertemuan kita cukup sampai di sini. Oh, iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa, Lang, lo? Lo. Sok la. Ta' nyaot, rè, rè, rè. Apa, lo? Kopo, kopo, ma' ta' nyaot, kopo? Apa lako? Biyasa, Bang, nyaman naè nang itu, Bang. Ah, mana-mana udah apa kalaku jiyâ? Ah, main HP, rè. Main HP, main HP. Apa pola nyongngo'? Oh. Enjâ', Wan. Ah, mana enjâ'? Kèng è dâ' budi mon bâdâ rèng ngolok, rè. Nyaot, nyaot, yâ. Malè ta' ècoreng, korè, kopèng, rè, kopèng, rè. Arè' odi' neng dhisa, bânnè neng apa? Coba pun bok mokopok. Iyâ, iyâ, iyâ. Orana. Oh, inilah. Entar ngarep. Entar ngarep. Ayo, kono. Ayo. Apa jâ' ada sang jemur, yâ? Abit, yâ? Jâ', do. Palèng ghun sedep-sedepan. Sampai tolak kematan ngobrol. Jâ', bunga. Burung tak noro kok. Kira-kira itu ya, dong. Ah. Ngaè, mon rèng ngolok nyaot. Iyâ, mon main HP, iyâ, hosan. Main HP. Orèng beri telinga rè, lu, untuk mendengarkan. Apa bhâi sè maso' ka kupingnga, main HP. Oke, Pak. Ya, ya. Ya. Duh, duh. Jhâman nga' satèya. Abân-tabân orèng ngolok, bisa entar ka pèng-kopèng, ro. Mon ta' dhi' ta' kèra nyaot. Mon na'-kana' satèya, yâ, ta' tao apa. Huh, tomanè. Bânnya' jaringanna, lo. Dâri bânnya' tegger ta' kabuwâ', yâ, Pak. Oh, jâ' ra, mon bâ'na soro bânta, lo. Ai, dina mon ta' warta aja. Loh. Bândhâ emma', Pak? Adâ' rè, lo. Anu, jalan-jalan pagi rè, kok ngastre. Enjâ' ra, sè akal-pokal dâ' makira bân, Pak. Akal-pokal, jâ'. Buh. Sapa rè tang sabâ, lo? Duh. Dim. Arowa, mon satèya ètemmo malèngnga. Malèng apa, jâ' ro Iwan? Malèng rebbhâ, lo. Din pa' èrè sè paè patompes bi' orèng jât malolo rebbhân. Aro Iwan, Pak, bân ma' cè' cengkala. Ah, masa', lo? Tapè masa' Iwan pas ngèco' rebbhâ, Pak? Ah, makè sapa, lo? Mon la ngèco', pagghun èkoca' malèng. Sapa'a bhâi? Ta' ollè pandang bulu, jâ'. Iyâ, mon polana. Tapè ta' ollè berburuk sangka, Pak. Dhusa. Abân ta' dhusa, lo. Engko' yakin jât rowa pagghun malèngnga. Mayu' ka ghibâ ka Pak Amin. Abâ, mon jât bâ'na yakin, iyâ mayu. Ah, mayu, lo. Mayu, mayu, mayu. Mayu, mayu. Wong bâri' sè. Aduh. Ai, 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 ai. Sapa, Rek? Ai, ai. Ai, ai, ai.